Бынтон сӕфт кӕнӕм. Хетӕджы фырт Къоста тӕхуды, куы уаис ма нӕ дзыллӕйӕн ӕгас. Ирыстойнӕгтӕй Къостайы царды хабӕрттӕ чи нӕ зоны, ахӕм зын ссарӕн у. Райгуырд 160 азы размӕ Нары хъӕуы. А дунейы фӕцард ӕрмӕстдӕр 46 азы, ныгӕд ӕрцыд дыууӕ хатты. Йӕ мӕлӕтӕй рацыд 113 азы, фӕлӕ йӕ ирон адӕм дзуарау мысынц, хонынц ӕй мӕгуырты Къоста, уымӕн ӕмӕ йӕ цард ӕгасӕй дӕр нывондӕн ӕрхаста йӕ мӕгуыр ӕфхӕрд адӕмы сӕрвӕлтау. Тынг бирӕ зынтӕ бавзӕрста йӕ цардвӕндӕгтыл, йӕ адӕмы хъизӕмайраг цард уынгӕйӕ фӕтох кодта рӕстадыл, хаст ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕм. Рагон нӕртон лӕгау зарын куы зонин, арвмӕ куы хъуысид мӕ фӕндыры хъазт, дунеты се ппӕт мӕхимӕ рхонин, радзурин уыдонӕн зӕрдӕйы маст. 1185 аз Къоста Бетъырбухӕй Ирыстонмӕ куы сыздӕхт, уӕд йӕ зӕрдӕйы рыстӕй ӕмӕ йӕ зонды рухсӕй райгуырд бӕрзонд нысанмӕ чи хоны, ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ. Додой, Катай, Ӕнӕфыййау, Салдат, Балцы зарӕг, Ракӕс. Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд. Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Нӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй, кӕмдӕрты ӕнӕсӕронӕй, ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй, мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма, загътон уӕддӕр, фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕм. Мӕ цӕстысыг донау мызти, мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти, куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн. Мӕхицӕй фыддӕр, мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр, мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм. Нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй, кӕм цӕуӕм, кӕм лӕууӕм, кӕм бадӕм. Кӕдӕмдӕр ма хилӕм куырмӕй. Гъе Уастырджи, ракӕс цӕмӕй, нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. А дунемӕ фӕззӕджы фӕзындтӕн. О, фӕлӕ цӕмӕн хъуыдтӕн, цӕмӕн? А зӕххыл 40 азы фӕзылдтӕн. Чи батавта хуры тынау мӕн? Чи цӕудзӕн мӕ къахы фӕдтыл дарддӕр? Чи хӕсдзӕн поэты ном бӕрзонд? Ӕз кӕддӕрид Иры рисӕй цардтӕн, ӕз уыдтӕн мӕ рухс Ирӕн нывонд. А дунемӕ иугӕр кӕд фӕзындтӕн, уӕд Хуыцау цӕмӕн бафхӕрдта мӕн? Ӕз йӕ фӕстӕ амондӕн фӕзындтӕн. Уый та мӕм нӕ бахудти фӕлмӕн. Ирон адӕмы ныфс, Ирыстоны бӕрзонд ӕхсидгӕ стъалы, уыдта уӕларвӕй Иры зӕхмӕ рвыст, цӕмӕй нӕ фӕндаг барухс кӕнай тары. Нӕ нӕргӕ кад, нӕ цӕугӕ хох Къоста, дӕ хъысмӕт уыд Уӕлладжыры нывгондӕй, дӕ рыст зӕрдӕ фӕллад ӕмӕ рыстӕй ӕрхастай ды дӕ адӕмӕн нывондӕн. Чырыстийау нӕ райгас дӕ Къоста, нӕ дын кӕнӕм дӕ хызы бынӕн пъатӕ, табугӕнгӕ ирон фӕндырыл мах нӕ армы тъӕпӕн не вӕрӕм нӕ армы. Ныббар, Къоста, дӕ бӕрзонд уды фарн нӕ бамбӕрстам дӕ удыгасӕй. Дӕ зӕрдӕйы ӕрвон рухс ӕмӕ хъарм ныр дӕр цӕуынц хӕрзгӕнӕгау нӕ разӕй. Цытджын Къоста, нӕ хуыздӕрты хуыздӕр, рӕстдзинадӕн йӕ фӕйлаугӕ тырыса. Дӕ кадджын ном бӕрзонд хӕхтӕй уӕлдӕр, дӕ лӕггадӕй фӕрнӕйдзаг у нӕ бӕстӕ. Мӕлӕт дын ма уа нӕхи Къоста, зӕгъгӕ, курынц адӕм, ӕмӕ нын ӕцӕгӕйдӕр сси нӕ адӕмыл аудӕг, нӕ тыхдӕттӕг царды цӕхгӕр фӕзилӕнты ӕмӕ лӕгӕвзарӕн бонты. Фыццаг дунеон хӕсты ӕмӕ мидхӕсты рӕстӕг, репресситы рӕстӕг, дыккаг дунеон хӕсты. Тохмӕ Беслӕныл куы цыдтӕн, эй, ӕнӕуарзон ныййарӕг. 1945 азы нӕм фашистон Герман куы ӕрбабырста, уӕд Иры сахъ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ цӕугӕйӕ сӕ зӕрдӕйы ӕмбуар хастой Къостайы фыст чиныг. Уыдонӕй сӕ иу уыд поэт Кочысаты Мухарбег. Уӕззау хӕстон фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ дӕр сӕ мӕлӕты онг чиныгӕй нӕ фӕхицӕн сты. Куы хӕссай зӕрдӕйы мбуар дӕ Иры сагъӕстӕй конд чиныг, уӕд нӕй тӕппуд уӕвынӕн бар, уӕд нӕй мӕлӕтдзаг тохы чи уӕн. Куы уа хӕстон фӕндӕгты даргъ поэты сонт хъӕлӕс ӕвзарӕг, уӕд у зӕрдӕбын дзырд зынаргъ, уӕд судзы тугдадзинтӕ зарӕг. У адджын рухс хуры тӕмӕн, фӕлӕ кӕд къаддӕр вӕййы риссаг, дӕ хъӕдгом сгаргӕйӕ, фӕлмӕн ирон фӕндырыл къух куы риза. Мӕлӕт, кӕй дӕм фӕнды бӕллын, ӕдзард цӕхӕр туджы мӕцгӕйӕ, фӕлӕ ӕнцондӕр у мӕлын, дӕ Иры сагъӕстыл хӕцгӕйӕ. Къостайы хъуыдытӕ сау бонты дӕр ныфс лӕвӕрдтой. Уымӕ гӕсгӕ суанг хӕсты рӕстӕджы дӕр Хетӕджы фыртӕн мысӕн бонтӕ арӕзтой Иры дзыллӕ. Къоста. Козаты Ӕхсары загъдау, ирон дзырд дӕр Хуыцаумӕ уыд фыццаг, фӕлӕ йӕ радта уарзонӕн йӕ фыртӕн, ирон дзырдӕн йӕ Хуыцау ныр Къоста.